Equal police discipline. Kipr. Потом отделение финала. Antrakt.